Ég er oft spurð að því af hverju ég hafi farið út í stjórnmál og svarið er einfalt. Mér er ekki sama það samfélag sem að ég lifi og starfa í. Ég vil hafa áhrif á morgundaginn og ég vil hafa áhrif á framtíðina. Ég vil leggja mitt af mörkum til þess að Ísland geti hér eftir sem hinga til verið land tækifæranna fyrir okkur öll. Setjum X við D á laugardag.